advance happy birthday sa imo, game. Palipalan din yung nagka-kamya sa inyong asawa. Salamat sa inyo po, sa tindahan. Salamat kami sa inyo, sa tatlo. I love you. Maganda, bali. Happy birthday sa imo, anak. Hi, baby. Happy birthday. I love you so much. Wait, Joe, happy birthday. Hi, Joe. Happy birthday. How are you? Fine, thank you. Ay, sige, hindi pa nga Again, happy birthday. Thank you very much sa iyong pag-support niya. Mahina na isang pag-ikwila sa mga bata. Salamat po. Salamat po. Salamat. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Ate. I love you so much. 3. Hi, Ging. Happy birthday. We love you so much. And thank you for being supportive. Happy birthday, Ging. Hi, Happy Ate. birthday. Ging, Ging. I love you. Full Violet. I love you. Daddy Dan. Love you. Ay, Kuya Joe pa. Ay, Kuya Joe. Happy birthday. 2. Happy birthday, Ate. Happy birthday. I love you so much. Thank you so much. Lulit. Gwapo mo nga, nablas ang tiyo. Tapos ito, nago pa sa si Renato. Si Munago. Si pagid gwapo mo may samad pa sa ganyan. Pagid ang tiyang nablas mo nga. Gapagwapa. Pastor, ariya mo nga, pastor. Pastor ito. Hi, happy birthday. Pagid si pastor. God bless. Meron pa. Pagid si mama, gapagwapa man na sa pagid do. Si Mercy. Ay si nanay ang palangga mga na ina. Ari pagid ang pagwapo mga nablo. Yan, may ambal pag isip mo Santiago. Sila nila ni Chris kasi panritan. Magkaitan nila kay Paul. Pagwapa. Say our land pa. Pero ka pala magano? Sige na. Happy birthday, Ate. Miss you too. I love you so much. Yung manong mo pa, Jo. Kuya mo pa, Jo. Kuya Jo, I love you so much. Happy birthday. Bye. Oo na kami mo. Greet na kay Kuya Jo. Hi, Kuya. I love you. We miss you. We miss you, Kuya. God bless you. And Auntie Shirley. And Uncle Dad. Bye. Oh, what do you say for answer? Birthday, Joe. Hey, Joe. Yo, what's up? Happy birthday, Joe. Ano pa? Happy birthday. Love you. Love you. Ano na sila? Ay, sabi ka nag-direct kasi. Si Quentin. Antel, ito ang mga utod mo, mga dakuan, nagid. Mo mga tamburan. Pagad ba lang? Ano dapat natin ko? Ay, hala, ara pa kitang isa. Kontes.
Hindi mo naguro ka to. Picture na lang sa ano. Sila, iba. Paano nyo lang po makatlong Yan yung... Kami, gusto mo kami sa balay. Last. Ay, one more message. One more message. Last message. Para kay Joe. Ay, kay Joe, balik Balik Joe na. Happy birthday, Joe. Sunday. Ano na yung bata? I love you. I love you. I love you. Ay, tika! Happy birthday. Hi, Joe. Happy birthday from Auntie Dina. Bye-bye. Pare. Hello, baby. Say hi to mommy. I love him so much. Ikaw! Rock Ay, and baby. roll. Rock and roll. Ano na po? May pala pinto.